מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף ל"ה עמוד א'. לאמיר נעמען די משנה גאנץ אונטן דף ל"ד עמוד ב'. די משנה זאגט אונז אתרוג הגזול, א גע'גנב'עטע אתרוג, א פראבלעם אין לכם, ס'איז נישט דיינס. והיבש, א פראבלעם אין הדר. אויף דעם זאגט מיר די משנה פסול זאלסטו וויסן, די צוויי אתרוגים, ביידע פון זיי זענען פסול. של אשירה, אז מ'האט געדינט מיט דעם עבודה זרה, ושל עיר הנידחת, די גאנצע שטאט האט געדינט עבודה זרה, מ'דארף אלעס פארברענען דארטן, זאגט מיר די משנה ווייטער פסול, ווי מ'האט שוין עטליכע מאל דערמאנט, דאס האט נישט קיין שיעור, די אתרוג דארף האבן א שיעור, און אויב אזוי איז דאס אוודאי פסול. של ערלה, איך האב דא אן אתרוג פון ערלה, דאס הייסט איך האב א נייע בוים, די ערשטע דריי יאר וואס מען פלאנצט איין דעם בוים, די אלע פרוכט וואס קומען ארויס, איז אלעס אסור בהנאה, דו גייסט נעמען אזא סארט אתרוג? זאגט די משנה פסול, די גמרא גייט שוין מסביר זיין וואס טוט זיך דא. של תרומה טמאה, איך האב דא תרומה וואס איז פסול. אויף דעם זאגט מיר די משנה, דו נעמסט אזא סארט אתרוג, פסול, זאלסטו וויסן ס'איז פסול, ווי רש"י זאגט שוין בגמרא מפרש, של תרומה טהורה, אויב ס'איז פון תרומה טהורה, לא יטול, זאלסטו עס נישט נעמען, ואם נטל, כשר, אויב האסטו אבער יא גענומען, איז דאס כשר. של דמאי, אז דו האסט גענומען אן אתרוג פון עבודה פון א עם הארץ, דו ביסט נישט זיכער האט ער יא געגעבן מעשר, האט ער נישט געגעבן מעשר, אויף דעם איז דא א מחלוקת, בית שמאי פוסלים, ובית הלל מכשירים, בית שמאי זאגן ס'איז פסול, בית הלל זאגן דאס איז כשר. של מעשר שני בירושלים, אן אתרוג וואס קומט פון מעשר שני, דאס הייסט נאכדעם וואס איך האב שוין געגעבן תרומה, איך האב שוין געגעבן מעשר צום לוי, דארף איך נאך נעמען נאך 10% און דאס ארויפנעמען קיין ירושלים, מעשר שני און דארטן עסן. איז מעשר שני און איך בין יעצט אין ירושלים, לא יטול נעם נישט אזא סארט אתרוג, ואם נטל, כשר, אויב האסטו אבער יא גענומען איז דאס כשר. עלתה חזזית על רובו, אן אתרוג וואס האט באקומען אזעלכע בלאטן אויף רוב פונעם אתרוג. אדער, נטלה פיטמתו, די פיטם איז אראפגעפאלן. נקלף, ס'איז געווארן אפגעשיילט. יעצט אז מ'קוקט אן די אתרוג איז דא דריי layers צו דעם. ס'איז דא די outer layer, ס'איז אזא ממש א גאר דינע skin, דאס געבט די גלאנץ פאר'ן אתרוג. אינעווייניג אונטער דעם האסטו די קאליר פונעם אתרוג, ס'איז אביסל דיקער, גרין, געל, דאס איז אונזער קאליר פונעם אתרוג. און נאכדעם האסטו אזא דיקע שאלעכץ נאכאמאל. און אויף דעם זאגט מיר די משנה, נקלף, אויב די outer layer, די ממש גאר דינע layer, דאס איז געווארן אפגעשיילט, אדער נסדק, וואס איז געשען איז, ס'האט זיך אויפגעשפאלטן דעם אתרוג, ס'פעלט גארנישט נאר ס'האט זיך אויפגעשפאלטן, אדער ניקב וחסר כל שהוא, זיך געמאכט א לאך אינעם אתרוג און ס'פעלט עפעס פונעם אתרוג, פסול זאלסטו וויסן, די אלע אתרוגים, ס'איז פסול מ'קען דאס נישט גיין נוצן. עלתה חזזית על מיעוטו, אויב די פלעקן איז נאר געקומען על מיעוטו, דאס הייסט נאר אביסל האט באקומען די סארט בלאטן אויף דעם, אדער נטל עוקצו, אדער די עוקץ פון אונטן וואס דאס האלט זיך מיט דעם אויפן בוים, דאס איז אפגעפאלן, אדער ניקב ולא חסר כל שהוא, אדער ס'האט זיך געמאכט א לאך, א נאדל איז אריינגעגאנגען אין דעם, אבער ס'פעלט גארנישט, כ'נעם עס צוריק ארויס, פעלט דא גארנישט פון די פרוכט, זאגט מיר די משנה כשר זאלסטו וויסן דאס איז כשר. נאך א פאל, אתרוג הכושי, כ'האב א גאר א טונקעלע אתרוג, א שווארצע, עס קומט פונעם פלאץ כוש. זאגט די משנה פסול זאלסטו וויסן דאס איז פסול, דאס איז נישט קיין הדר, מיין אתרוג דארף זיין גרין, עס דארף זיין געל, א שווארצע אתרוג, פאר אונז איז דאס פסול. והירוק ככרסי, א אתרוג וואס איז אזוי שטארק גרין אזוי ווי כרסי אזוי ווי leek, עס הייסט נאכנישט אינגאנצן געענדיגט, ר' מאיר מכשיר ורבי יהודה פוסל, רבי יהודה האלט דאס איז פסול, די גייט קיינמאל נישט ווערן געהעריג גרין, דאס גייט נישט ווערן קיין געהעריגע אתרוג, און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס איז פסול. שיעור אתרוג הקטן, וואס איז די קלענסטע שיעור פון א אתרוג? ר' מאיר אומר כאגוז, ר' מאיר זאגט אזוי ווי א ניסל, רבי יהודה אומר כביצה, רבי יהודה זאגט ניין, אביסל גרעסער אזוי ווי א איי. ובגדול, ווי גרויס קען זיין מיין אתרוג? איז דא עפעס א שיעור ווי גרויס כ'קען גיין, אדער כ'קען גיין ווי גרויס איך וויל? און אויף דעם זאגט מיר די משנה, כדי שיאחז שניים בידו אחת דברי רבי יהודה. זאגט רבי יהודה, דו דארפסט קענען האלטן צוויי אתרוגים אין איין האנט. ורבי יוסי אומר, אפילו אחד בשתי ידיו, אפילו דו האלסט איין אתרוג און ער איז אזוי גרויס דו דארפסט האבן צוויי הענט דאס צו האלטן, איז דאס נישט קיין שום פראבלעם, ס'איז א כשר'ע אתרוג. און מיר זעהן יעצט די גמרא, די גמרא גייט שוין צונעמען די גאנצע משנה און מסביר זיין יעדע זאך, וואס איז די איסור פון דעם, פארוואס ס'איז כשר, פארוואס זאל זיין פסול, מ'וועט דאס זעהן אין די גמרא. זאגט די גמרא, תנו רבנן. לאמיר אנהייבן דא אזוי, מיר ווייסן וואס א אתרוג איז, אונז האבן א מסורה פון אונזערע טאטעס, פון אונזערע זיידעס, צוריק צו ימות יהושע בן נון, צוריק פון משה רבינו, אונז ווייסן וואס די אתרוג איז, און מיר קומען נישט דא האבן א שאלה. אפשר איז דאס נישט די ריכטיגע אתרוג, אפשר דארף זיין א צווייטע אתרוג. ניין, אונז ווייסן וואס די מסורה איז און אונז ווייסן וואס איז כשר. נאר די גמרא גייט יעצט זוכן, וואו זעה איך עפעס א מקור פון דעם? וואו זעה איך דאס עפעס אינעם פסוק וואס איך קען דאס עפעס צוזאמשטעלן? און אויף דעם זאגט ער אזוי, אינעם פסוק שטייט פרי עץ הדר. יעצט אז מען קוקט אריין וואלט געקענט שטיין דא אינעם פסוק פרי הדר, ולקחתם לכם ביום הראשון, וואס זאלסטו נעמען? פרי הדר. וואס די עץ? וואס רוקסט מיר אריין דאס ווארט עץ דא אינעווייניג? און אויף דעם זאגט די גמרא, איך וויל דיר מרמז זיין וואס איז די nature פון דעם אתרוג, ס'איז עץ שטעם עצו ופריו שווה, ס'איז עץ הדר, ס'איז פרי עץ, די פרי מיטן עץ זיי האבן א שייכות, וואס איז די שייכות? אז די האלץ האט אויך א טעם פון די פרי. און וואס איז דאס? הוי אומר זה אתרוג. דאס איז זייער פארשטענדליך, דאס איז טאקע אונזער אתרוג, און דאס איז טאקע די רמז דא אינעווייניג, אז די תורה זאגט מיר פרי עץ הדר, אז די עץ האט די טעם פונעם אתרוג פונעם פרוכט. נאר פרעגט די גמרא ואימא פלפלין, אויב זאגסט מיר אז איך קוק אויף דעם, איז דא נאך א זאך וואס האט אויך די זעלבע אייגנשאפט. וואס איז דאס? פעפער. די קליינע שטיקלעך שווארצע פעפער. דאס האט אויך די זעלבע זאך. כדתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט. היה ר' מאיר אומר, ממשמע שנאמר ונטעתם כל עץ. די פסוק ביי ערלה זאגט אונז, וכי תבואו אל הארץ, ונטעתם כל עץ מאכל. דו גייסט דא איינפלאנצן ביימער פון עסן, וערלתם ערלתו את פריו שלש שנים יהיה לכם ערלים לא יאכל. יעצט זאגט די גמרא אזוי, ווען די תורה זאגט אונז ונטעתם כל עץ, און דא ענדיגט זיך די פסוק, איני יודע שהוא עץ מאכל, עסט נישט אליינס פארשטיין אז ווען איך רעד פון ערלה איז דאס נאר געזאגט אויף עץ מאכל, אויף די ביימער וואס קומט ארויס עסן פון דעם? פארוואס? ווייל דו זעסט דאך די סוף פונעם פסוק זאגט אונז לא יאכל. וואס? כ'זאל נישט עסן א בוים וואס איך קען נישט עסן? אוודאי נישט. נאר וואס, אוודאי ווייס איך שוין מ'רעדט דא פון א בוים וואס גיבט ארויס פרוכט, און אויף דעם זאגט מיר די תורה, שלש שנים יהיו לכם ערלים. און וואס דארפסטו מיר צורוקן דאס ווארט, ונטעתם כל עץ מאכל? און אויף דעם זאגט די גמרא, מה תלמוד לומר עץ מאכל? פארוואס טאקע זאגט מיר די תורה דאס ווארט עץ מאכל? נאר כ'וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן, ווען ס'איז דא דיני ערלה, וויל איך דיר צולייגן נאך א סארט בוים. וועם וויל איך דיר צולייגן? עץ שטעם עצו ופריו שווה. א בוים וואס די האלץ מיטן פרי האט די זעלבע טעם. הוי אומר זה פלפלין, וואס איז דאס פעפער? און וואס איז דא די חידוש? וויבאלד כ'וואלט קען מיינען אז פעפער איז נישט קיין בוים, ס'איז א bush, ס'איז נישט נאר ירקות, דאס הייסט נישט קיין פרוכט, און אויב אזוי וואלסטו געהאט אפשר צייט צו זאגן, אה אויף דעם איז נישט דא געזאגט געווארן קיין דין ערלה, מ'דארף נישט ווארטן דריי יאר, אויף דעם איז די פסוק מחדש ניין, פרי עץ, ס'האט די טעם, אויף אזא בוים וואס האט די טעם מיט די פרוכט האט די זעלבע, ער איז אויך included, הגם עס זעט אפשר נישט אויס ווי א בוים, ער איז אויך האט די דין פון ערלה. איך וויל דיר זאגן הוי אומר זה פלפלין, ללמדך שהפלפלין חייבין בערלה, איך וויל דיך אויסלערנען אז פלפלין, הגם ס'זעט נישט אויס אפשר ווי א בוים, האט ער אויך א דין פון ערלה. און by the way וויל איך דיך נאך זאגן אויכעט, ואין ארץ ישראל חסרה כלום. איך וויל דיך אויכעט אויסלערנען אז ס'פעלט גארנישט אין ארץ ישראל, אפילו די שווארצע פעפער, וואס סך הכל איז ער דא און פשוט צו מאכן מיין עסן נאך בעסער, נאך געשמאקער, אים האב איך דיר אויך געגעבן ארץ ישראל. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, לא תחסר כל בה, ארץ ישראל האט אלעס, ס'וועט דיך גארנישט פעלן דארטן. איז על כל פנים פרעגט די גמרא יעצט, וואס קומסטו מיר זאגן, פרי עץ הדר, אז דאס איז א רמז צום אתרוג, ווייל די האלץ מיטן אתרוג מיטן פרי האט די זעלבע טעם, איז דא נאך אזא סארט זאך, פלפלין, שווארצע פעפער, האט אויך די זעלבע זאך. ווי זעה איך? די גאנצע שמועס וואס מ'האט יעצט דא געהאט. און אויף דעם זאגט די גמרא, ניין, התם משום דלא אפשר. ווייסט וואס, לאמיר פרובירן דאס פארשטעלן. דער מענטש קומט מיט זיינע ג' מינים. ער קומט מיט זיינע ערבות, זיינע הדסים, זיין לולב, איין האנט, אין די האנט ער האלט א קליינע פעפער. זאגט די גמרא דאס איז דאך נישט שייך, ווייל היכי נעביד, לאמיר דאס אביסל אדורכטראכטן. ננקוט חדא, ווילסט איך זאל יעצט קומען מיט איין פעפער אין מיין האנט און איך קום יעצט שאקלן לולב? לא מינכרא לקיחתא, מען קען דאך אפילו נישט זען וואס דו נעמסט דא, ס'איז נישט באקאנט, די תורה זאגט אונז ולקחתם לכם, וואס? איך האב דא איין פעפער אין מיין האנט? דאך גארנישט באמערקט נישט. ננקוט תרי ותלת, ווילסט איך זאל נעמען מער? צוויי, דריי, עס הייסט איך וויל נעמען מער, מען זאל עס קענען זען? אחד אמר רחמנא ולא שניים ושלושה פירות. תורה זאגט אונז פרי עץ הדר, דאס איז איינס, נישט צוויי אדער דריי. און פאר דעם זאג איך דיר, ס'איז זייער פיין און וואויל, אז ביסט גערעכט טאקע וואלט אפשר פלפלין אויך געווען די fits די profile לאמיר עס רופן, אבער למעשה, די תורה זאגט אונז ולקחתם לכם, וויבאלד דאס קען איך נישט, מען זעט עס נישט, הילכך לא אפשר, דאס קען ער זיכער נישט מיינען. און אלא מאי ווען די תורה איז מיר מרמז, פרי עץ הדר, ס'איז די פרוכט וואס זיין בוים האט די זעלבע טעם ווי אים, וואס מיינט עס? דאס איז טאקע אונזערע אתרוג. רבי אומר, רבי קומט מיט נאך א תירוץ, און ער זאגט ווייטער, אונז האבן נישט דא קיין ספק וואס די אתרוג איז, איך ווייס ווי די אתרוג זעהט אויס, די אתרוג וואס אונז קען מיר אלע, נאר ווי זעה איך דאס אין פסוק, זאגט ער אזוי, אל תקרא הדר אלא הדיר, וואס מיינט הדיר? א סטאדע, זאגט ער אזוי, מה דיר זה יש בו גדולים וקטנים, אזוי ווי די דיר, א סטאדע האט אין זיך גרויסע, האט אין זיך קליינע, תמימים ובעלי מומים, אזעלכע וואס זענען פולשטענדיג, אזעלכע וואס האבן א מום, האבן א בלעמיש, הכא נמי יש בו גדולים וקטנים, תמימים ובעלי מומין, אזוי אויך וויל איך דיר זאגן, וועלכע סארט פרוכט זאלסטו נעמען, נעם דעם אתרוג וואס ער האט גרויסע, ער האט קליינע, האט בעלי מומים, האט גוטע, און ווי זע איך דאס? דאס ליגט אין די ווארט הדיר אזוי ווי א סטאדע. און אויף דעם פרעגט די גמרא גלייך, אטו שאר פירות לית בהו גדולים וקטנים תמימים ובעלי מומים, וואס די עפל, די אראנדזשעס, יעדע זאך וואס וואקסט אויפן בוים, האסטו גרויסע האסטו קליינע, האסט תמימים ובעלי מומים, ווי וועסטו זאגן דאס איז א רמז צום אתרוג, דאס connect מיך צום אתרוג, ווי אזוי? און אויף דעם זאגט ער ניין, אלא הכי קאמר, כ'וועל דיר בעסער מסביר זיין וואס רבי האט געמיינט, עד שבאים קטנים עדיין גדולים קיימים, ס'איז אזוי ווי א סטאדע, אזוי ווי דו גייסט אריין אין א סטאדע, האסטו יונגע וואס זענען קוים געבוירן, און דרייען זיך שוין עלטער אויכעט, האסט גוטע, האסט שלעכטע, איז וויל איך דיר זאגן די זעלבע זאך איז ביים אתרוג אויכעט, און דו קוקסט אויפן אתרוג בוים, דו האסט דא טאקע נייע וואס קומען ארויס, אבער אלטע זיצן נאך אויפן בוים אויכעט. און דאס וויל ער דיר זאגן, די נארמאלע oranges, די נארמאלע עפלעך, יעדע season קומט זיך אן נייע. דא איז אנדערשט, איך האב די אלטע, איך האב די נייע, איך האב גוטע מיט שלעכטע, און דאס איז דא די רמז אינעם פסוק. רבי אבהו אמר, ער זאגט ענליך, און ער וויל מסביר זיין רבי אביסל אנדערש, און ער זאגט, אל תקרא הדר, און נישט אזוי ווי דו האסט פריער געזאגט הדיר פון א סטאדע, נאר אלא הדר, דער וואס וואוינט, א ענליכע פשט, דבר שדר באילנו משנה לשנה. די תורה איז דאך מרמז צום אתרוג. די אתרוג איז א זאך וואס ליגט אויפן בוים און קען ליגן דארט משנה לשנה. יעדעס יאר צו לאזן די אתרוג וועט ווערן גרעסער און גרעסער און גרעסער, און פון די אנדערע זייט קענען וואקסן דארט נייע אתרוגים. און דאס איז טאקע דא די שייכות. הדר, די אתרוג וואס וואוינט, און דאס איז טאקע די רמז צום אתרוג. בן עזאי אומר, בן עזאי גיבט נאך א פשט, אל תקרא הדר אלא הידור, שכן בלשון יווני קורין למים הידור, וואסער ווערט אנגערופן הידור, און דאס ליגט דא אין פסוק, ואיזהו שגדל על כל מים, וואס איז א בוים וואס איז אים נישט גענוג נאר די רעגן וואסער, נאר מען דארף אים צולייגן וואסער, ער איז גדל על כל מים, הוי אומר זה אתרוג, דאס איז דער רמז צום אתרוג, וואס אים דארף מען שטענדיג צולייגן וואסער, און דאס איז טאקע נאר אונזער אתרוג. די orange בוים, די עפל בוים, ס'רעגנט, דאס אליינס איז גענוג פאר אים. דא זאגט מען די תורה הידור, וואסער, אה, ס'איז א בוים וואס וואקסט אויף עקסטער וואסער, וואס איז דאס אונזערע אתרוג בוים? איז געשטאנען די משנה של אשירה ושל יער נידחת איז דאס פסול. מאי טעמא? כיוון דלשריפה קאי כקטוטי מיכתת שיעוריה, ס'איז כאילו ס'איז נישט דא, איך דארף האבן א שיעור מיין אתרוג, אז איך האב א זאך וואס איך דארף פארברענען, דאס איז נישט דא, און פארדעם נישט דא וואס צו רעדן דאס איז אוודאי פסול. געשטאנען די משנה של ערלה פסול. אן אתרוג וואס קומט פון ערלה, די בוים האט מען קוים איינגעפלאנצט די ערשטע דריי יאר, איז דאס אסור מען קען אים נישט נוצן. זאגט די גמרא מאי טעמא? לאמיר דא פארשטיין וואס איז די סיבה אין דעם, וואס איז די פראבלעם אין דעם? און אויף דעם זאגט די גמרא פליגי בה רב חייא בר אבין ורב אסי, דאס איז א מחלוקת רב חייא בר אבין מיט רב אסי, חד אמר לפי שאין בה היתר אכילה, וחד אמר לפי שאין בה דין ממון. לאמיר עס אביסל בעסער מסביר זיין. איינער האלט, און מיר זעהן שפעטער ווער האלט וואס. איך קוק אויף היתר אכילה. דו ווילסט גיין נוצן נאר אן אתרוג, צו איך קען מחליט זיין, יא די אתרוג איז פאר דיך, ווייל די תורה זאגט אונז ולקחתם לכם ס'מוז זיין דיינס, וויאזוי בין איך מחליט איז דאס לכם צו נישט? זאגט אזוי, איך קוק אויף היתר אכילה, איך קוק מעגסטו עסן די פרוכט, די אתרוג וואס דו האלסט דא אין די האנט, מעג איך אים עסן, אדער ניין איך מעג אים נישט עסן? אויב דו ווייסט דו מעגסט אים עסן, ווייסטו דו האסט יוצא געווען לכם, ס'איז דיינס, די עיקר תשמיש וואס מ'טוט דאך מיט א פרוכט איז צו עסן, דו קענסט עס טאקע עסן, איז דאס okay, און אויף דעם קוק איך, דאס איז מיין main focus, צו איך בין מחליט איז דאס לכם איז דאס דיינס צו נישט. דאס איז איין שיטה. די צווייטע שיטה איז ניין. איך קוק אויף דין ממון. לכם פארלאנגט, דערווייל לאמיר איגנארירן די היתר אכילה, מעגסט עס יא עסן מעגסט נישט עסן, דאס גייט מיר נישט אן. די עיקר וואס איך בין מקפיד איז, איז דאס טאקע דיינס? למשל, קענסטו נעמען די פרוכט און גיין מקדש זיין א פרוי דערמיט? דא אויב ס'איז א זאך וואס דו קענסט דאס נישט טון, ווייל דאס איז נישט דיינס, אויב אזוי קומט אויס, האסט נישט קיין דין ממון, איז דאס נישט לכם, איז דאס נישט דיינס א אתרוג. און דאס זאגט דיר די גמרא. פליגי בה רב חייא בר אבין ורב אסי, חד אמר לפי שאין בה היתר אכילה, איינער קוקט. קענסטו דאס עסן? קענסטו מקיים זיין די עיקר תפקיד פון דעם פרוכט וואס איז געמאכט צו עסן, דו מעגסט עס טאקע עסן? ווייס איך דאס איז לכם, דאס איז דיינס, קענסט עס נוצן פאר ד' מינים. וחד אמר לפי שאין בו דין ממון, און די אנדערע זאגט ניין. יא עסן נישט עסן דאס איז נישט די פוינט. איז דאס טאקע דיינס? האט עס א שוויות אין זיך? האט עס א ווערט אין זיך? איז דאס ווערט א שווה פרוטה? דעמאלטס איז אקעי. אז ס'נישט דיינס, ס'איז נישט ווערט, דו קענסט נישט מקדש זיין א פרוי דערמיט, אויב אזוי האט עס נישט קיין דין ממון, אויב אזוי איז דאס נישט קיין לכם. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, קא סלקא דעתך, אונז האבן יעצט פארשטאנען, מאן דבעי היתר אכילה לא בעי דין ממון, און מאן דבעי דין ממון לא בעי דין אכילה. דאס הייסט יעדער האלט זיך זיין שיטה, אז איך האלט פון היתר אכילה, גייט מיר נישט אן צו עס איז יא ווערט צו עס איז נישט ווערט, אז איך האלט פון דין ממון, גייט מיר נישט אן צו איך קען עס עסן צו נישט, יעדער גייט זיך מיט זיין וועג. איז לאמיר דאס אויסארבעטן זען ווי עס איז דא א חילוק. און לאמיר אנהייבן מיט מעשר שני. וואס איז מעשר שני? נאכדעם וואס איך האב געגעבן תרומה צום כהן, נאכדעם וואס איך האב שוין געגעבן מעשר צום לוי, נעם איך נאכאמאל 10% און דאס גיי איך נעמען אלס מעשר שני, איך נעם עס ארויף קיין ירושלים, דארט גיי איך עס עסן. יעצט די מעשר שני איז דא א מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט חכמים, וועם באלאנגט די מעשר שני? באלאנגט עס צו מיך? אדער דאס ממון גבוה וואס איך האב די זכות דאס צו עסן? ר' מאיר האט געהאלטן, מעשר שני איז נישט מיינס, ס'באלאנגט צו גבוה, ס'איז דעם אייבערשטנ'ס, נאר האט מיר געגעבן א רעכט אז איך קום ארויף קיין ירושלים, איך גיי עס עסן, מעג איך עס דארטן עסן. קיינער קען עס נישט צונעמען פון מיך ווייל איך האב די זכות אכילה, אבער באלאנגט עס צו מיר? ר' מאיר זאגט ניין ס'באלאנגט נישט צו דיר. חכמים זאגן יא, ס'איז דיינס. די מעשר שני באלאנגט צו דיך. איז לאמיר יעצט מאכן דעם חשבון לפי די צוויי שיטות, ווען א מענטש נעמט א אתרוג פון מעשר שני, לאמיר זען יעצט וואס געשעט. לאמיר דאס אויסארבעטן. לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן, איך קוק אויף היתר אכילה, איך האב דא אן אתרוג, מעשר שני, איך גיי לפי שיטת ר' מאיר ס'באלאנגט נישט צו מיך, ס'באלאנגט צו ממון גבוה. לאמיר מאכן דעם חשבון, קען איך יעצט גיין שאקלען מיט דעם אתרוג צו נישט? איז אויב קוק איך אויף היתר אכילה, אויב מיין פוינט איז, מיין פאוקעס איז, מעג איך דאס עסן, און מיט דעם בין איך מחליט יא ס'איז מיינס, איך מעג עס עסן, איך בין דא אין ירושלים, ס'איז מעשר שני, ס'איז מיינס צו עסן, אויב אזוי קען איך דאס נוצן פאר ד' מינים. מה שאין כן אויב גיי איך לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן דין ממון, איך מוז קוקן באלאנגט דאס צו מיך, די אתרוג באלאנגט צו מיך? ניין, איך האב א זכות צו עסן, אבער באלאנגט נישט צו מיך, ס'איז ממון גבוה, ווייל מיר גייען לפי שיטת ר' מאיר. קומט דאך אויס אז איך מעג נישט גיין שאקלן לולב מיט אזא סארט אתרוג. לאמיר נאכאמאל אנקוקן נאך א חילוק. לאמיר זאגן איך האב טבל. איך האב דא אן אתרוג וואס מען האט נאכנישט געגעבן קיין תרומה, נאכנישט געגעבן קיין מעשר, מען האט נאך גארנישט געטון דערמיט. מעג איך עס עסן? ניין אוודאי נישט. באלאנגט עס צו מיך? יא, ס'איז מיינס, נאר איך דארף טון, איך דארף געבן תרומה, דארף געבן מעשר, דארף געבן מעשר שני, געוויסע יאר מעשר עני, אבער מיינס אוודאי איז עס. לאמיר מאכן דעם חשבון. די אתרוג וואס שטייט דא פאר מיך, אויב האלט איך פון דעם ממון, איך קוק באלאנגט עס צו מיך, און דעמאלס בין איך מחליט יא ס'איז דיינס דו קענסט גיין שאקלן לולב דערמיט, יא, ס'איז מיינס. אויב אזוי קען איך דאס נוצן פאר ד' מינים. אויב קוק איך אבער אויף היתר אכילה, דאס מיינט, קען איך עס עסן? ניין, דו קענסט עס נישט עסן. ס'פעלט דאך נאר עטליכע סטעפס. נו אויב אזוי קען איך נישט גיין שאקלן דערמיט. און דאס זאגט דיר די גמרא. קא סלקא דעתיה, מאן דבעי היתר אכילה לא בעי דין ממון, דער וואס קוקט אויף היתר אכילה קוקט נאר אויף היתר אכילה און ממון גייט אים נישט אן. און מאן דבעי דין ממון, דער וואס קוקט אויף ממון, לא בעי היתר אכילה, וואס טוט זיך מיט יא עסן נישט עסן דאס גייט אים נישט אן. און אויף דעם פרעגט די גמרא אזא סארט שאלה. תנן, קוק, מ'האט געלערנט אין אונזערע משנה אזוי, של תרומה טמאה פסול. א מענטש נעמט א אתרוג וואס ס'קומט פון תרומה טמאה איז דאס פסול. לאמיר מאכן דעם חשבון דא. תרומה טמאה, דאס איז פסול. מאכט די גמרא דעם חשבון, בשלמא למאן דאמר לפי שאין בו היתר אכילה, אויב קוק איך, מעג איך דאס עסן, מעג איך דאס נישט עסן, און מיט דעם בין איך מחליט צו איך קען גיין שאקלן מיט דעם, מעג איך עסן תרומה טמאה? אוודאי נישט. און אויב אזוי שפיר פארשטיי איך זייער גוט פארוואס די משנה זאגט אונז, של תרומה טמאה די אתרוג איז פסול, ווייל איך קוק עיקר איז אויף עסן, עסן טאר איך נישט, און אויב אזוי אוודאי איז ער פסול. אלא למאן דאמר לפי שאין בו דין ממון, אבער אויב מיין עיקר פאוקעס איז, איז דאס מיינס? אוודאי ס'איז מיינס, און אויב אזוי פרעג איך דיר אמאי, פארוואס זאגט מיר די משנה די אתרוג איז פסול, הרי מסיקו תחת תבשילו? דו ווייסט פארוואס ווי קען איך אויפווייזן אז ס'איז מיינס? ווייל איך קען נעמען דעם אתרוג, אונטער מיין טאפ וויל איך גיין קאכן מיט דעם, ער איז פסול, מען קען אים נישט עסן ווייל ער איז טמא, לייג אים אריין אונטערן פייער און דו קענסט אים נוצן, זע איך דאך אז ער איז מיינס, אבער פארוואס זאגט מיר די משנה אז איך קען אים נישט נוצן? און אויף דעם פרעג איך דיר איין מינוט, פארוואס אויב האלט איך אז דין ממון. נאר אויף דעם קוק איך, לאמיך עסן, לאמיך נוצן, לאמיך גיין שאקלן מיט דעם אתרוג, איך קען עס נישט עסן, דו ביסט גערעכט, אבער איך קען עס נוצן, ס'איז מיינס, און אויב אזוי לאמיך גיין שאקלן לולב מיט דעם. און פאר דעם ענטפערט די גמרא, כדי צו פארענטפערן דעם פראבלעם וועל איך דיר מסביר זיין אנדערשט, אלא בהיתר אכילה כולי עלמא לא פליגי דבעינן. איך וועל דיר זאגן אזוי, היתר אכילה, וואס אונז האבן געזאגט דאס איז א מחלוקה, זאג איך דיר ניין, יעדער איינער האלט היתר אכילה איז די baseline, דו מוזט קוקן די זאך פאר דו ווילסט בכלל קלערן, קען איך דאס נוצן פאר מיין ד' מינים צו נישט, איז דאס מיינס צו נישט, מוזטו מעגן עסן דאס, דאס איז כולי עלמא מודה. נאר כי פליגי די שאלה איז נאר צו איך לייג אויף דעם נאך א זאך צו צו נישט. בדין ממון לייג איך נאך צו די צווייטע condition אז ס'מוז זיין מיינס אויכעט, אדער ניין די condition קוק איך נישט אן. מר סבר היתר אכילה בעינן, דין ממון לא בעינן. איינער האלט די עיקר זאך וואס איך קוק איז, מעגסטו דאס עסן, און דאס איז דיין gauge, מיט דעם וועסטו זען איז עס יא לכם איז עס נישט לכם, האב איך היתר אכילה צו נישט. און מר סבר דין ממון נמי בעינן. און די צווייטע שיטה האלט אז חוץ היתר אכילה דארף איך צולייגן נאך א condition וואס הייסט דין ממון, דו מוזט אויך מאכן זיכער אז ס'באלאנגט צו דיך. און אויף דעם שמועסט די גמרא יעצט אויס, מאי בינייהו, okay יעצט לאמיר פארשטיין, לאמיר דאס נאכאמאל צונעמען, לאמיר זען וואס וועט זיין די חילוק יעצט צווישן די צוויי שיטות. זאגט די גמרא איכא בינייהו מעשר שני בירושלים, לאמיר נעמען מעשר שני אין ירושלים, מאכט זיך א גרויסע חילוק. ווייל אליבא דר' מאיר ווייטער לפי שיטת ר' מאיר, אז איך זאג אז ס'איז נישט מיינס די מעשר שני, ס'איז ממון גבוה היא. ווען איך זיץ אין ירושלים מעג איך עס עסן, ס'איז מיינס, אלס זכות צו עסן, אבער באלאנגט עס צו מיר, קען איך מקדש זיין א פרוי דערמיט? ניין דאס נישט. און דא מאכט זיך יעצט א חילוק צו איך קוק נאר אויף היתר אכילה, צו איך קוק אויף היתר אכילה plus דין ממון. און די גמרא שמועסט עס אויס. למאן דאמר לפי שאין בה היתר אכילה, אויב קוק איך נאר, מעג איך דאס עסן מעג איך דאס נישט עסן. הא יש בה היתר אכילה, האב איך טאקע היתר אכילה, און פאר דעם מעג איך טאקע נוצן דעם אתרוג, דאס זאגט מיר טאקע די משנה, אויב ס'איז פון מעשר שני, יא דו מעגסט עס נוצן, אז דו ביסט אין ירושלים, okay לכתחילה ליטול אבער דו מעגסט עס נוצן, פארוואס? ווייל די עיקר focus איז וואס? אויף היתר אכילה, אה, כ'מעג עס עסן, איז עס טאקע, איז okay צו גיין שאקלן דערמיט, באלאנגט עס צו מיך? I don't care וועם ס'באלאנגט. און ביסט גערעכט ס'באלאנגט טאקע נישט צו דיך ווייל איך גיי לפי ר' מאיר, אבער דאס גייט מיר נישט אן, ווייל מיין עיקר focus איז נאר אויפן היתר אכילה. אבער למאן דאמר לפי שאין בה דין ממון, אויב גיי איך אבער לפי די מאן דאמר וואס דארף האבן צוויי conditions, סיי דו מעגסט עס עסן אבער ס'מוז אויכעט באלאנגען צו דיך, מעשר שני ממון גבוה היא, מעשר שני באלאנגט דאך צו ממון גבוה, און אז ס'באלאנגט צו ממון גבוה איז דאס נישט דיינס, ביסט גערעכט דו מעגסט עס עסן אבער דיינס איז עס נישט, קומט אויס אז אזא סארט אתרוג לפי ר' מאיר מעג איך נישט נוצן. איז דאך וועגן די משנה זאגט מען מעג עס יא, ווייל די משנה גייט לפי חכמים וואס האט געהאלטן אז ס'איז טאקע מיין אייגענע. אבער אויב גיי איך לפי שיטת ר' מאיר אז מעשר שני איז ממון גבוה, און דא האב איך נאר איין זאך אז איך מעג עס עסן אבער מיינס איז עס נישט, קומט אויס אז אזא סארט אתרוג מעג איך נישט נוצן צו גיין שאקלן לולב דערמיט. און אויף דעם ענדיגט די גמרא צו און זאגט די גמרא, אונז האבן דא צוויי שיטות, קוק איך נאר אויף היתר אכילה, קוק איך היתר אכילה plus דין ממון, און אויף דעם זאגט די גמרא okay, ווער איז אבער וואס? מען האט אנגעהויבן מיט צוויי שיטות, אבער איך ווייס נישט ווער איז וואס. און אויף דעם זאגט די גמרא, תסתיים דרב אסי דאמר לפי שאין בה דין ממון. דער וואס האט געזאגט אז ס'נישט גענוג נאר היתר אכילה, נאר איך דארף האבן היתר אכילה plus דין ממון, דאס איז רב אסי. ווער איז די אנדערע? רב חייא. ווער זאגט נאר היתר אכילה? דאס איז רב חייא בר אבין. ווער זאגט איך דארף האבן היתר אכילה plus דין ממון? דאס איז רב אסי. און איך וועל דיך אויפווייזן דאס איז שיטת רב אסי. פארוואס? ווייל דאמר רב אסי, רב אסי אליינס האט געזאגט, אתרוג של מעשר שני. אז איך האב אן אתרוג פון מעשר שני. איך בין דא אין ירושלים, ס'איז מעשר שני, איך מעג עס עסן, לדברי ר' מאיר וואס האט געהאלטן אז ס'באלאנגט נישט צו מיך, זאגט רב אסי, אין אדם יוצא בו ידי חובתו ביום טוב, לפי ר' מאיר קומט אויס, מען וועט עס נישט מעגן עסן, לדברי חכמים, אדם יוצא בו ידי חובתו ביום טוב, מעג איך עס יא עסן. ווי קען איך דא מסביר זיין אז ס'איז דא א מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט חכמים צו מעג איך גיין נוצן אזא סארט אתרוג? דאס איז נאר אויב האלט איך אז איך דארף האבן היתר אכילה plus דין ממון. און דא האב איך יעצט א שאלה, לפי חכמים האב איך דין ממון, לפי ר' מאיר האב איך נישט קיין דין ממון, קומט מיר אויס א חילוק צווישן ר' מאיר מיט חכמים. אבער אויב וואלט איך געהאלטן ווי רב חייא אז איך קוק נאר אויף היתר אכילה, דאס הייסט די עיקר וואס איך קוק איז מעג איך עסן מעג איך נישט עסן, לכולי עלמא מעג איך דאס עסן, פאסט זיך נישט קיין מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט חכמים. נאר די פאקט וואס רב אסי זאגט מיר, ס'איז א מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט חכמים, מיינט דאך אז ער האט פארשטאנען אז איך מוז קוקן אויף דין ממון, חוץ דעם וואס איך דארף קוקן אויף היתר אכילה. אה, דין ממון, דאס ווענדט זיך שוין. לפי חכמים האב איך דין ממון, לפי ר' מאיר האב איך נישט קיין דין ממון. און פאר דעם ווען רב אסי זאגט מיר אז דאס איז א מחלוקת, איז פשט ער האט פארשטאנען, איך קוק אויף צוויי conditions, איך קוק אויף היתר אכילה, plus חוץ דעם דין ממון, יעצט פארשטיי איך זייער גוט זאגט ער מיר, אה דאס איז א מחלוקת, ר' מאיר מיט חכמים. לפי ר' מאיר איז דאס א פראבלעם ווייל ס'פעלט אין דין ממון, לפי חכמים נישט קיין פראבלעם ווייל ס'איז טאקע דיינס. אויף דעם זאגט די גמרא תסתיים, ביסטו טאקע גערעכט, ס'איז טאקע אזוי, רב אסי געהאלטן איך דארף האבן צוויי conditions, רב חייא געהאלטן ניין איין condition אליינס דאס איז מיר גענוג. זאגט די גמרא יעצט גופא, אז דו האסט שוין געברענגט די ברייתא, לאמיר דאס צוענדיגן. זאגט ער אזוי, גופא אמר רב אסי, רב אסי זאגט אונז אז עס איז דא דריי מאל וואס די זעלבע מחלוקת געבט די זעלבע results, און ער זאגט אזוי, אתרוג של מעשר שני, אז איך האב אן אתרוג פאר מיך וואס איז מעשר שני, און איך בין דא אין ירושלים, עסן מעג איך עס, מעג איך עס גיין שאקלן דערמיט צו נישט? אויף דעם זאגט ער ס'מאכט זיך א חילוק, לדברי ר' מאיר, אין אדם יוצא בידי חובתו ביום טוב, לפי ר' מאיר אז די אתרוג באלאנגט צו הקדש קען איך נישט גיין שאקלן דערמיט, ס'איז נישט מיינס. מה שאין כן לדברי חכמים אדם יוצא בידי חובתו ביום טוב, לפי חכמים איז עס יא מיינס, קען איך גיין שאקלן דערמיט, כ'האב ביידע conditions, כ'מעג עס עסן, ס'איז דא א דין ממון, און אוודאי קענסטו עס גיין נוצן. די זעלבע זאך מאכט זיך אויך ביי מצה של מעשר שני, אז איך האב א מצה וואס באלאנגט צו מעשר שני, די מצה מוז זיין מיינס, איז ווייטער, עסן מעג איך עס, ס'איז מעשר שני, איז עס מיינס אבער ווייס איך נישט, לדברי ר' מאיר וואס האט געהאלטן אז ס'איז נישט מיינס, מעשר שני באלאנגט צו הקדש, אין אדם יוצא בו ידי חובתו בפסח, קען איך נישט נוצן די מצה, לדברי חכמים אדם יוצא בו ידי חובתו בפסח, לפי חכמים באלאנגט די מצה צו מיך, יא איך ווייס ס'האט א קדושת מעשר שני אויף דעם אבער ס'איז מיינס און איך מעג עס עסן איז אלעס פיין און וואויל. די זעלבע זאך איז אויך ביי א טייג, עיסה של מעשר שני, אז איך מאך א טייג פון מעשר שני, לדברי ר' מאיר פטורה מן החלה, לפי ר' מאיר קען איך נישט געבן קיין חלה דערפון, ווייטער, עסן, דאס איז דא א היתר אויף דעם, אבער גיין ווייטער צו זאגן אז ס'איז מיינס האב איך נישט, און חלה מוז זיין מיינס, לדברי חכמים חייבת בחלה, לפי חכמים דארף איך יא געבן חלה, היתר אכילה איז דא, מיינס איז עס, און אויב אזוי דארף איך אלעס טון. איז דא האט מען אנגענומען די אלע דריי זאכן מוזן זיין מיינס, און די שאלה איז דאס מיינס צו נישט, לפי חכמים איז דאס דיינס, לפי ר' מאיר איז דאס נישט דיינס. גייט די גמרא נאר אדורך די אלע דריי זאכן, ווי זעה איך טאקע אז ס'מוז זיין מיינס? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, מתקיף לה רב פפא פרעגט רב פפא אזא שאלה, בשלמא עיסה, ביי טייג קען איך פארשטיין ס'מוז זיין דיינס, דכתיב ראשית עריסותיכם, תורה זאגט אונז, ווען דו נעמסט חלה, ראשית עריסותיכם, ס'איז דיין טייג, און פאר דעם ווייס איך ס'מוז זיין דיינס, לפי חכמים מעשר שני איז מיינס, לפי ר' מאיר איז עס נישט מיינס. ווייטער, אתרוג נמי כתיב לכם, תורה זאגט אונז לכם, ולקחתם לכם, ס'מוז זיין דיינס, משלכם. ווייטער פארשטיי איך זייער גוט, לפי ר' מאיר איז מעשר שני נישט מיינס, לפי חכמים יא. אלא מצה, אבער ביי מצה מי כתיב מצתכם? אז מ'קוקט אריין ביי מצות, זאגט אונז די תורה ערגעץ, די מצה וואס דו נעמסט מוז זיין דיינס. ניין, ביי לולב שטייט לכם. ביי חלה שטייט עריסותיכם. ביי מצה שטייט מצתכם, עס מוז זיין דיין מצה. אמר רבה בר שמואל, ואיתימא רבי יימר בר שלמיא, יא, ביסט גערעכט ס'שטייט טאקע נישט מצתכם, אבער אתי לחם לחם, כ'האב א גזירה שווה פון לחם לחם. כתיב הכא לחם עוני. ביי מצה שטייט לחם עוני. וכתיב התם און ביי חלה שטייט והיה באכלכם מלחם הארץ. אזוי ווי ביי חלה האט מען געזאגט מוז דאך זיין עריסותיכם, מה להלן משלכם אזוי ווי ביי חלה מוז עס זיין דיינס ווייל די תורה זאגט אונז עריסותיכם ולא משל מעשר, אף כאן משלכם ולא של מעשר, אזוי אויך דא ביי די מצה, הגם ס'שטייט נישט קלאר מצתכם, אבער לחם לחם, אזוי ווי ביי לחם מוז זיין דיינס, מצה מוז אויך זיין דיינס. און פאר דעם זאגט רב אסי אז ס'מוז זיין דיינס, כ'ווייס דו מעגסט עס עסן, אבער כ'מוז האבן דיינס. קומט אויס, איך דארף אנקוקן איז דאס דיינס צו נישט. און ס'וועט זיך מאכן א חילוק צווישן ר' מאיר מיט חכמים. לפי ר' מאיר די אלע דריי זאכן זענען נישט דיינס, ווייל ס'איז ממון גבוה, ס'איז מעשר שני. אויב אזוי טויגט נישט. קענסט נישט נוצן אלס מצה, דארפסט נישט געבן קיין חלה, קענסט נישט נוצן פאר ד' מינים. מה שאין כן לפי חכמים, וואס זיי האבן געהאלטן אז מעשר שני איז יא דיינס, אויב אזוי קענסטו עס נוצן פאר מצה, קענסט נוצן פאר חלה, קענסט נוצן פאר ד' מינים. ענדיגט די גמרא צו און זאגט די גמרא, די גאנצע שמועס וואס וואס ער ברענגט מיר דא רב אסי, א מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט חכמים, לימא מסייע ליה, לכאורה איך האב א קלארע ברייתא אויף דעם. די ברייתא זאגט אונז עיסה של מעשר שני פטורה מן החלה דברי ר' מאיר, ר' מאיר אליינס זאגט אז א עיסה פון מעשר שני, א טייג פון מעשר שני בין איך פטור צו געבן מעשר שני, בין איך פטור צו געבן חלה פארוואס? אה, ס'נישט דיינס. וחכמים אומרים חייבת בחלה, ס'איז יא מחויב בחלה ווייל ס'איז יא דיינס. זעסט דאך ממש די זעלבע שמועס וואס רב אסי איז געקומען זאגן אז ס'איז דא דריי points, אבער דא א ברייתא וואס זאגט מיר ממש די זעלבע זאך. און אויף דעם פרעגט די גמרא, דיין לשון איז געווען לימא מסייע ליה, לימא מיינט אפשר איז דאס א צושטעל. פרעגט די גמרא וואס איז דא די אפשר? היא היא, דאס איז דאך ממש וואס רב אסי האט דא געזאגט, אז ס'וועט זיך מאכן א חילוק צווישן חכמים מיט ר' מאיר צו הייסט עס דיינס צו נישט. און וואס איז דא די לשון לימא? און אויף דעם זאגט די גמרא, ניין, אלא מדבהא פליגי, בהא נמי פליגי. זיין קלער איז דא געווען, וויבאלד איך זעה טאקע די זעלבע מחלוקת ביי חלה, מיינט דאס טאקע איך קען לערנען פון חלה קען איך לערנען אויף אתרוג, קען איך טאקע לערנען אויף מצה, או דילמא ניין, שאני איסור דאמר קרא עריסותיכם עריסותיכם תרי זימני. קען זיין אז דווקא ביי חלה איז דא טאקע דא די מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט חכמים, איז דאס דיינס איז דאס נישט דיינס, ווייל די תורה doubles down, די תורה זאגט אונז עריסותיכם עריסותיכם ס'מוז זיין דיינס, וואס מיינט ס'מוז זיין דיינס? ס'נישט גענוג אז דו קענסט עס עסן, נאר ס'מוז אויך טאקע באלאנגען צו דיר. און פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט פארוואס האב איך טאקע א מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט חכמים. אבער ס'קען זיין ביי מצה, ס'קען זיין ביי ד' מינים, וואס דארטן שטייט נישט דאפעלטע לשון, ס'שטייט נאר איינמאל א לשון, לכם ביי די לולב, ביי די ד' מינים, חלה חלה, ביי דארטן ביי די מצה. וואלט איך געמיינט אפשר די תורה זאגט מיר איין condition דארף איך האבן, היתר אכילה מוזטו האבן. די ממון, אויף דעם איז נישט דא. און פאר דעם זאגט די גמרא לימא מסייע. דאס איז קלאר טאקע ביי טייג מוז עס זיין דיינס ווייל די תורה זאגט מיר א דאפעלטע לשון, ווייס איך מוז זיין דיינס אינגאנצן, מוזט עס קענען עסן, plus חוץ דעם מוז עס זיין טאקע דיינס, און נישט קיין ממון גבוה. און דא טאקע אויסגעבן מחלוקת ר' מאיר מיט חכמים. ביי די אנדערע זאך וויבאלד שטייט נאר איינמאל, וואלט איך געמיינט אפשר איז גענוג צו זאגן אז היתר אכילה אליינס איז גענוג, און פאר דעם צו ברענגען א ראיה פון דארטן, דאס איז נישט גענוג. אבער רב אסי זאגט, לפי מיך וואס איך האלט, אז מען דארף האבן צוויי conditions, מען דארף האבן היתר אכילה, חוץ דעם דארף איך אויך האבן די ממון, אוודאי וועט אייביג אויסקומען א מחלוקת, ר' מאיר מיט חכמים, איז דאס דיינס, אדער ניין דאס איז נישט דיינס, און דאס איז געווען די גאנצע שמועס וואס מען האט פריער געהאט, און דאס איז זייער קלאר יעצט.